tënë ti lisoro so, mbi tene na ala gi nduru ge ti fa que zo so si ayeke na gunda ti pasi so si mo jeune, mo yeke baa laso, mo wara 40 ans gi na ya ti gi pono so, iri ti zo ni ayeke François Bozizé. Laso lo kiri lo changer tere ti lo, lo li na milieu ti azo so aga buba kodro lani si lo mu pupulenge lo kpe. Lo kiri lo ga lo na ala, ala gbe lingo encore titene ala buba kodro. Mais e yeke za so ape. E yeke préparer Touadéra gi ndali ti victoire. Touadéra, mbi yeke tene na mo, mo yeke ma, e yeke ma gi mot ti victoire na yanga ti mo. Mo tene le pays est en guerre. Mais ti e ti ma gi vocable ti victoire, gi victoire. Awe. E yeke préparer tere ti e so gi na victoire. E tene na mo awe. Tongana mo hon na lege so mo fa, e yeke na poko ti mo. Mo ye ti gue na mbage ti gauche, e yeke kiri na mo gi na lege so mo fa. Mo ye ti gue na à droite, e yeke kiri na mo gi na lege ni so. Tongana mo ye ti li na gbe ni, e yeke kiri mo gi na nduzu. Mo ye ti kiri na poko, gi lege ni so laa e yeke encadrer mo ti bata kodro na wen. Gi wen na wen, jusqu'à tongana ahunzi wen na wen awe. Fade e yeke mu lege ti développement. Mais si ye ahanda mo, si mo tene mo ye ti girisa lege ni na mbana, fade e yeke fa na mo ye so atene iri ni ayeke mbana. Ti so ni so ahunzi awe. Gi lege so mo mu si e mu poko ti mo so, gi ni awe. E yeke yu na mo gi lunette ti ambarata. Gi lunette ti mbarata so, mo hon gi droit awe, gi droit. Droit so e tene à droite ape, droit so e tene à gauche ape, droit so e tene en bas ape ni en haut ape. Gi droit. Awe. E si na molongo ota so atene: les raisons pour lesquelles on ne peut plus dialoguer avec le soldat Bozizé. Parce que mbi yeke baa na ya ti arencontre, gbungbungo tere so gbia ti kodro Touadéra ayeke iri a-entité oko na oko titene ala ma tere si asara ande dialogue ni so. E yeke ma ambeni azo kâ atene il faut a iri Bozizé, il faut a dialoguer na CPC, il faut aga na Ali Darassa. Ambeni akota zo ti kodro so atene bendo ti gigi atene il faut aga na Ali Darassa, aza Bozizé, ambeni atene aga na Bozizé. Non. Jeune ti Centrafrique, enfant de la patrie. Ndali ti nyen? Mbi Fidèle Gouandjika, mbi so mbi yeke conseiller, ministre conseiller spécial ti gbia ti kodro. Parce que conseil so mbi yeke mu na gbia ti kodro, conseil ni ayeke spécial. Mbi yeke mu conseil kirikiri pepe. Et puis na ndembe so mbi na ala mbi yeke tene tënë so, conseil aussi laa mbi yeke mu na lo so titene ala ma yanga ni. Ndali ti nyen? Mbi Gouandjika mbi tene e lingbi titene e ga na Bozizé na ya ti patara titene e na lo e duti pika patara ape. Ndali ti nyen? Parce que François Bozizé ayeke zo ti pikango patara ape. Mbi yeke fa ndani. Lo yeke zo ti pikango patara ape. Lo ye ti pika patara ape. Kozo ni ayeke nyen? Parce que lo hinga ti tene tënë ape. Lo hinga ti tene tënë ape. Ala ma gi discours ti lo. Lo tene mbeni tënë lakue titene asigi clair. Ti tene tënë titene a apaiser zo. Ti tene tënë so mo yeke ma nga pardon na gbe ni. Mo ma atënë ti lo kue so. Atene tongana ala ye ti gue ti voter ape, ala yeke voter gi kuâ. Tongana ala ye ti tene ala voter ni, fade kuâ laa ala gue ti voter. Fade amagistrat ayeke kpe. Fade amilitaire ayeke kpe. Fade acour constitutionnelle ayeke kpe. Président ti kodro ni so lo yeke gi zo ti nzi. MCU ni so ayeke MCU ti nzi. Non. Mo so mo yeke ngbere gbia, si mo kiri na kodro me mo kiri na nzi, si amu mo, amu na mo a-BG 75, amu mo voiture de commandement, ayeke mu na mo kete pata, mo ga avo groupe na mo titene mo za na da ti mo, amu na mo aturugu 10 na wen titene abata mo. Non. Mo so laa mo peut ti tene mo ga nduru tere zo ni so titene mo aider lo parce que lo yeke ngbene premier ministre ti mo awe. Ngbene premier ministre ti mo ngu oku, lo contredire mo lakue ape. Na conseil des ministres, lo zi yanga ti tene non na mo ape. Parce que lo sara nzoni kua kue na conseil de cabinet awe. Lo gue lo expliquer na mo ngbii, lo za mo. Fadeso mo laa mo tene tënë, baa mo tene ngangu expert. Ayeke zo so arespecter mo. Na temps ti élection ni, lo tene tongana iri ti mo angba daa si mo gue, fade Cour constitutionnelle ayeda na mo awe, ni yeke zi iri ti ni. Ni peut ti gue ti sara mandako na mo ape, parce que mo laa mo yeke président fondateur ti parti ni, ni yeke vice-président ni. Mais quand même. Mais quand même. Hein? Papier so afroissé so, apeut ti repasser akiri na place ni ape. Be ti mo aga tongaso awe. Jusqu'à laso, jusqu'à laso so, yanga ti Touadéra azi titene mbeni tënë déplacé na encontre ti mo Bozizé ape. Lakue ape. Jusqu'à laso. Lo doit tene mbeni tënë déplacé, désobligeant na iri ti mo Bozizé ape. Jamais. Lo doit tene ape. Mo baa discours so mo sara na Ouganda wala na ndo so mo yeke daa lani avant titene mo ga na nzi mo li so. Mu discours so mo baa. Oko ni laa so mo hinga tënë ape, et puis mo peut ti duti mo pika patara na zo ape. Use ni, Forum de Bangui. Avant titene si na Forum de Bangui, mo ngba kâ, Samba Panza laa akinda mo ape. Djotodia laa akinda mo. Djotodia akinda mo sauvagement. Mo kpe. Mo abandonner l'armée. Mo mu na ala ngombe ape. Mo za asud-africain na le ti ka ni. Ala wara kue, ambeni akpe afa ngu na Congo démocratique. Même apropre molenge ti mo, propre grand frère mo Ntonu, mo za lo lo ngba na ya ti da, na ya ti palais si mo kpe. Katidja secrétaire mo, kue angba na ya ti bureau si mo kpe. Mo pensé gi na mo na tere ti mo. Amolenge ti mo akpe ti ala na V8, na VX, ti ala mbi asigi na yanga ti bale awe, aza na ala afango na zongo. Ene yu e, ene yu e, ene yu e, ene yu e, sauve qui peut. So ayeke Djotodia laa akinda mo. Mais tongana Djotodia adémissionné awe, si asoro Samba Panza na lege ti a-élection parlementaire ti transition, lo ga lo gagné awe. Mo mu azo encore kâ mo tene il faut aga sara coup d'état na lo. Sara coup d'état na wali so adoit ti sara gi transition. Mo ga ande titene mo duti tere lo pika patara ni tongana. Lani ala ga ge na défilé wala mbeni ndo aza ala place oko ala duti awe. Le ti mo na Samba-Panza bata ya tongaso ape, mbi défilé 1er décembre laa. Jusqu'à défilé so à 4 heures so. Mo baa ti mo ndo gi na mbage, Samba-Panza baa ndo na mbage. Et puis mo duti kete so mo te yanga ti mo. Mo duti kete so. Mo duti kete so. Mo duti kete so. Mo yeke ruminer colère. Mo yeke ruminer colère. Mo ye ti sara coup d'état na Samba-Panza. Mo devait ti ga lani mo sara coup d'état na Djotodia. Mais na Samba-Panza, non. Deuxième élément laa. Mais so ayeke important ape. Adeux premiers éléments so ayeke important ape. Troisième élément. Samba-Panza Catherine asara consultation populaire. So à la base ague na yanga ti da ti zo oko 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 na province. Ague na États-Unis, ague na France. Atene azo oko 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 na ya ti akete kodro atokua représentant ti ala. Areprésentant ti aturugu kpale, areprésentant ti aminorité, areprésentant ti anzo oko nde nde nde, société civile, zo tout, awali nyen aga. Si mbeni ita ti e alondo na France kere lo ga bureau lo aga. Lo ngba ti diko ti lo gi CV ti lo, mbi si 3 minutes na ahon so. Aïe, Nzapa e. Azo kue aga. Parti politique kue aga. Mais KMK so mbi na mo na Touadéra na Ndoutingaï na Gaombale, e laa e fondé ni. Mbi tene tënë ti convergence ape, hein. Convergence lani kua na kua ayeke association ti aparti nde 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 ala converger. Mais parti kua na kua so, mbi Ngouandjika, directeur national adjoint ti campagne ti mo, mbi Ngouandjika, premier ministre ti mo Touadéra vice-président, Gaombale premier vice-président, Ndoutingaï directeur national de campagne. E laa e fondé KNK na 2009 ti préparer na élection ti 2010. Si ague na 2011, si aga FARE 2011 so. Baa ya afondateur, cofondateur ti KNK laa. Kota parti. Mo ngba na kodro ti mo kâ. Mo iri azo ti KNK. Mo yoro maboko na le ti ala, mo tene ala o. Ni ti baa gere ti zo ti KNK na Forum de Bangui ape. Élément ti so laa ayeke hyper important. Alors que Forum de Bangui laa si ayeke acte de naissance de la nouvelle République centrafricaine avec une nouvelle constitution et les nouvelles institutions. E so kue actuellement e ngba ti vivre so, résultat ti Forum ti Bangui laa. Mo ke. Mo tene ala o, ala gue ape. Actuellement so azo ti KNK ayeke suivre mbi ge. Mbeni asigi acontredire mbi baa. Parce que Bozizé lo yeke tene tënë ape. Mais tongana mbi tene tënë, lo yeke sigi na ya ti réserve lo ti tene tënë. Parce que lo hinga lo tene mbi Ngouandjika, e na lo kamba na choix, mbi hinga nda ti lo kpaa. Hein? Mbi tene gi, mbi tene lani kete lo angba lo sigi lo tene tënë. Lo tene mbi yeke démoniaque. Lo hinga mbi. Ala gi mbeni zo wala gene be. Lo laa lo yeke kota grand ouvrier ti KNK. Lo ga ge lo contredire mbi baa. Atene ala gue ape. Ala akota intellectuel so. Gba ti ala ti KNK, azo ti ngangu mbeti so. Garde à vous awe. E yeke gue na Forum ti Bangui ape. Mais ala gue na Forum ti Bangui ape, aleke arépublique anyen awe? Ala yeke nguru ti ga aministre. D'ailleurs, mbeni so iri lo Bertin Beya, ala négocier ngangu ti gango ministre. Ambeni ayeke so mbi bere ti ala ape. Dossier ti ala kue ayeke na mbi. ACV ti ala ayeke na mbi. Ala tene ala yeke jeune, mo baa yanga ti ala be. Ala yeke tiri entre ala. Non, ni lani ti ga ministre na place ti gene be, ni lani ti ga so. Mbi yeke dere ti ala ape parce qu'ils se reconnaissent. Et pourtant, patron ti ala ake na ala atene ala ga na Forum ti Bangui ape. Hein? A interdire ala, ala ga ape, gi na kota be. Ngbii na ya ti accord, na ya ti gouvernement d'union nationale so asara lani ndo so. Bon, mbi peut tene d'union nationale, mais Iri ti mbeni so atene wala Grâce, iri ti mbeni ita laa alondo so atene mbeni Grâce, mbi hinga encore ape. Union sacrée. Na ya ti gouvernement ti Union sacrée. Amu zo tongana Bertin Beya, lo ga ministre, na Bozizé angba gi kate ala, zi iri ti mo daa. Zi iri ti mo daa. Lo mu iri ti mbeni famille ti lo so mbi yeke de ape. Atene aremplacer Bertin Beya titene aga ministre kâ. Mais famille ti lo ni so intellectuellement honnête ake, adécliner. Jusqu'à même aDolegele, lo na aBozizé ayeke de connivence depuis longtemps. Ague ti zi mbeni jeune femme so lo yeke na chance ti ga ministre titene lo hinga comment fonctionnement ti gouvernement. Parce que kua ti ministre so, tongana mo li ministre, mo sara conseil des ministres au moins une fois so, le ti mo azi awe. Mo hinga ye so comment ayeke diriger kodro une seule fois. Parce que tongana mo sara conseil des ministres, kanda mo sara conseil de cabinet awe. Tongana mo sara conseil de cabinet, kanda mo wara dossier ti amba ti mo aministre tout, mo étudier ni na cabinet ti mo awe si mo gue. Donc mo commencé hinga ye so atene ni secret d'État. Mo commencé ti hinga comment ayeke lekere kodro. Ala ga kanga lege na azo so atene ala yeke ministre ape. Bon, décret ti ala asigi awe. Ala gue gi une fois, deux fois awe. Bon, Bozizé na aDolegele na azo so ala ma tere ati non, non, non. Baa ambeni so le ti ala kpingba, ala ngba ti ala gi kâ awe, ala ke parti ni awe. Ala sara laso 5 ans na ya ti ministre. Ala sara 5 ans. Ala hinga fonctionnement ti gouvernement, zo ape deki ti na ala encore ape. So ayeke mbeni chance, ayeke mbeni avantage. So tongana mo hinga mbeti, mo yeke na ya ti parti ti mo, hein? Si acoopter mo si mo gue si parti ti mo ake, bon, so ayeke droit ti parti ti mo laa. Après ala ga titene ya e na anGouandjika so e ga ti critiquer ambeni a-ita ti e ti groupe armé so, ala hinga nga mbeti ape, hinga ape, ayoro ala nga kâ so, bon, ti ala, ala wara gi fond ate afa baba ti ala. Ala wara ambeni anzoni amolenge ti awali ti ambeni azo so, comme ala yeke na GM na amoyen ti ala so. Ala sara amour ti ala, awa, ambeni chance ti ala laa ka lo ga ministre awe. Voilà. Hein? Baa, na ndo so laa e tene Bozizé ayeke zo ti pikango patara ape. Lo ke, lo tene ala gue na Forum de Bangui ape. Accord de Khartoum, même si accord ni laso ahon kirikiri so, lo interdire na KNK titene ali na ya ti accord de Khartoum ti gue ne fût-ce que ti discuter, ti baa ye so ayeke daa. Bon, laso lo ye ti ga na ya ti dialogue ni so ti tene nyen? Donc tongana lo laa si lo hunda dialogue awe, bon, allez, azo ni alondo gi tongaso ti gue na peko lo, parce que lo laa lo hunda dialogue, lo yeke zo wa? Mo zo so mo laa mo zo ti bubango kodro, mo hinga ti te tene ape. Mo ke dialogue ti azo kue ngbii awe. Fadeso a-Enfant de la Patrie aconvaincre président awe. Président ayeda titene abingbi amolenge ti kodro titene e ma tere, kodro ti e avancer. Mo tene il faut mo laa façon mo ga daa, mo ga ti mo ti tene nyen encore? Mo ga ti tene nyen? Baa nda ti so si mbi Ngouandjika so mbi yeke professeur ti ala, docteur d'État en sciences politiques et économiques sur le tas, mbi ga ti tene na ala na ndö ti état de pensée, état psychologique ti soldat Bozizé laa. Lo besoin mbeni psychologue ou mbeni psychiatre titene abaa lo, parce que ya ti montre ti li ti lo a arrêter ti lo awe. Ti lo ou lo yeke gi na pouvoir ou kodro agbi. Baa tënë so mbi ga ti tene na ala Na ndö ti raison so mbi tene, e peut ti sara encore confiance na Bozizé ape. Place ti lo ayeke na devant ti ngbanga. Place ti lo ayeke na justice. Après awe fade e yeke baa lege. E ye titene kue awara lo ape. Parce que mene ti e acentrafricain akpe na ya ti tere lo. Tongana kue aye ti wara Bozizé, kue ni ahuru li ti lo ague afâ Alkatim. Kue ni ahuru li ti lo ague afâ Ali Darassa. Tongaso si afâ kolo fara, kolo fia. So kue ni afâ kolo fia so, ahuru ndö ti Bozizé. Afâ Alkatim, ahuru ndö ti Bozizé. Afâ Ali Darassa. Ala so laa, ala peut ti kui. Mais tongana Bozizé akui, lo yeke hon na ambeni asecret ngangu mingi. Mais tongana lo sara ngia ti lo si lo li na milieu ti azo ni, lo tene lo nga kole ga ti gbo ngombe, ndo ni gi ge gbonya. Gi ge gbonya. Suite et fin. Amen, Sister Ngola. Amen. Amen. Au revoir. Allez, bonne nuit. Bonne nuit à tous. Douce nuit.